Так, дуҫтар, у нас сегодня на завтрак вот такой вот картофельный пюре, сосиска и соленые огурцы. Как вам завтрак? Ну, 4 из 4 звезд. И у нас будет сегодня вот такая кола черноголовка на завтрак. Все вредное у нас на столе. Что такой невкусный? Какой-то странный. Дуҫтар, мынау теге черноголовканың колаһы бит. Без сахара, оказывается. Прикиньте, мына без сахара тип яҙылған. И он вообще капец невкусный. Оказывается, без сахара кола невкусный вообще. Бисмиллахиррахманиррахим. Это что такое? Минең башы, что за ҡорт төшкән минең картофельный пюреға? Я тоже не. Это что такое? Откуда это? Это от огурцов, наверное. Где у тебя? Нет, огурцың нәмәләре ана төшкән бит. Так, короче, дуҫтар, мин бында китеп барамын стройка. Стройка беҙҙең туҡталып ҡалды опять-таки, потому что Альберт алған бер нисә объект кешеләргә өйҙәр эшләргә инде. И вот шуның арҡаһында беҙҙең үҙебеҙҙең стройка туҡтаны. Он, знаете, как решил? Пока эш булғанда кешеләргә эшләп ҡалам тине, ә беҙҙең өйҙө ҡышҡаһында эшләргә була тине. Кстати, мына дуҫтар, күптәр һорайҙар ине, почему беҙ төҙөйбөҙ еще икенсе өй. Икенсе өй беҙ төҙөйбөҙ, дуҫтар, һатырға. Это наш такой маленький бизнес. Беҙ йылына бер өй төҙөп һатабыҙ. Ике өй төҙөп һатырға беҙҙең хәлдән килмәй. Крышаһы бар, тәҙрәләре бар, стеналары бар, иҙәне бар. И хәҙер мына шул түбә эшләп яталар инде. Һаумыһығыҙ? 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 Что тебя еще женщины не забрали? Никто меня не забрал. Почему? Не знаю. Не хотят забирать? Наверное. Чего врешь? Скажи, что ты переписываешься там с какой-то женщиной. Ни с кем не переписываюсь. Алдашма. Үҙең әйттең бер подписчица сәләм әйтте ти. Ҡырмыҫҡалы яғынан. Что тинең? Буду скоро женим ҡырмыҫҡалы яғынан. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм, в каком состоянии дом. Короче, мына дуҫтар, ошолайтып теге пароизоляция ҡуялар ҙа и уже түбә эшләп яталар. А что ты панамку одел? Альберт, һинең вообще ҙурыраҡ панамка. Ҡайҙан алдың унды? Такая смешная у тебя панамка. Мексиканец. Амага. Представляете, вот так. Амага. Представляете, ма? Күрҙегеҙ минең ҡайнымды эре генә шортик кейеп алған, эре генә йөрөй шортикта. Өҫтөнә кейеп алған йылы куртка, аҫтына шортик кейеп алған. Ҡайным мына ошо таҡталарҙы бысып әҙерләп индерә ни, малайҙарына. Малайҙары түбә эшләйҙәр. Альберт, давай расскажи, сколько стоит түбә? Этем белһен тиһең. Короче, дуҫтар, мына ошондай түбәгә бөтәй материал киткән 20 меңлек таҡта примерно. И шунан һуң ошо аҡ пароизоляция киткән 2 меңлек. Ай, 4 меңлек. Вот. Получается примерно 25 меңлек түбә материал ғына. А за работу не знаем. Это, короче, дуҫтар, без утепления. Утеплениены беҙ беләһегеҙме, заказывать итәбеҙ бер кешеләрҙән, алар киләләр ҙә бөтә. И өҫкә теге түбәгә менеп китәләр ҙә, и уларҙың какой-то бер машинка бар. Помните, мин һеҙгә былтыр күрһәткәйнем. И ул утеплитель закачивать итә, прямо түбәнең эсенә. Представляете, вот такая услуга есть. Альберт әйтә, что так дешевле даже выходит. Представляете, мы дуҫтар? На 1030-40 дешевле ты. Кстати, беҙ заказывать итһәк, күрһәтербеҙ, что за машина. Ну, в прошлом году күрһәттем дә һеҙгә. Әйтмәйегеҙ, что ли? Короче, дуҫтар, бында ҡайным әйтә, битеңә нимә булған ти, аллергия что ли ти. Мин әйтәм, һөлөк ҡуйҙырҙым тигәйнем, ҡайным әйтә, биткә кеше һөлөк ҡуйҙыра что ли ти. Зато йәшәреп китәһең. Һеҙгә лә давайте ҡуйҙырайыҡ. Сразу минус 10 лет була. Морщиналар бөтә, пап. О, блин, прикольно есть. Прикиньте. Короче, мин мына участоктан йыйып алдым. Мына беҙҙең өйҙөң эргәһенән, представляете, мы? Альберт әйтә, һин аны нимә эшләтәһең, это сорняк какой-то ти. Ну, миңә оҡшаны. Какой-то бер искусственный сәскә һымаҡ. Между прочим, бал ҡорттары вообще ошо сәскәгә эйәләгәндәр ине, прикиньте. Значит, это хороший сәскәләр. Беҙҙең урамда, дуҫтар, в основном ололар йәшәй. Йәштәр юҡ. Мына бер генә күрше йәштәр, бит ҡалғандары весь ололар. Ә беҙ теге яңы Дорогинала торғанда беҙҙең күршеләр весь йәштәр ине. Вот, и бында ҡыйыныраҡ инде. Общение етмәй. Танышыр кәрәк. Мына хәҙер Алла бирһә Ҡөрьән ашы үткәрһәм, весь күршеләрҙе саҡырырмын ти. Уже сколько живем, да, и күршеләр менән почти не общаемся, это плохо. Это на меня не похоже. Короче, дуҫтар, Представляете мы? Альбертҡа ҡуштым ашҡа ит индерергә, һарыҡ ите. Мына ҡарағыҙ. Ошо ашҡа индергән. Это какую кастрюлю мне надо этой, чтобы столько мяса сварить? Ул, наверное, по ходу дела өйҙә бешерә лә Миләүшә, и ошайтып тотоп ашай. Как мне это теперь разделать? Вот вообще интересный мужик, блин, вообще не могу. Как резать теперь его мне? Ой, Аллам, блин. 40 кеше инде, Альберт, блин. О! Получился, прикиньте. А это что за ҡойроҡ какой-то, блин? Прикиньте, ҡойроҡ ҡалғандар. Я, оказывается, мясо умею разделать. Представляете, мы, дуҫтар? Уны весь уже ботарлап ташланым, офигеть. Мына ҡарағыҙ, ошо тапочканы иҫтәйһегеҙме? Мин Иглинский рыноктан алғайным. Так вот, мин уларҙы стиральный машинала йыуғайным, вот, они ултырған, сели, прикиньте. Вот, ставлю и не могу одеть, прикиньте. Ой. Саҡҡа натягивается, во-первых, и ҡарағыҙ, нисек табан сығып тора. Ну как они могли ултырырға? Это же резина, блин. Это же просто резина. Как они могли сесть? Я не могу понять вот это вот, а. Ай, блин. То, блин, сарафанчик бәләкәсәйә, то, блин, шлепанцы. Как так, я не могу понять. Как могут шлепанцы бәләкәсәйергә? Я в шоке просто. Так жалко. Такие маленькие стоили. 41 размер мне превратились в 37-й, 38-й. Короче, мына, дуҫтар, мына пакетҡа һалып алдым үҙемдең иҫке сарафанчиктарымды, evet. И шуларҙы апарып бирәм ательеға тектерергә инде. Хочу новые сарафанчики. И ни, инде материал алыр кәрәк. Прикиньте. Вот, даже не знаю, какой материал брать. Бер урында ғына һаталар тип әйттеләр Иглинола. Прикиньте, бер урында ғына материал һаталар. Короче, в итоге бер нәмә тапманым, дуҫтар. Здесь йөрөп сыҡтым, мынау Иглиндең центрында үтәй ике магазинда ғына ни, ткани бар. И унда ла нифига ла выбор юҡ. Вообще абсолютно выбор юҡ. Представляете ме? Какой-то бер тупойский страшный материалдар һаталар. Уже Уфаға барһам, блин, Иглино яҡын тип ошонда кигән булдым. Ҡарағыҙ, һөйҙәнеп китеп барайым, дуҫтар. Второй этаждан Зөлфинә ҡарап тора, минең килендәш. Эй, привет, давай төш. Прикиньте, ул бында эшләй. Деревенский едала. Ашарға бешерә. Привет! Хәлдәр. Ҡалай ҡыҙыҡ ҡына кейенеп алған. Һеҙҙең униформа что ли? Как дела? Не, я вас не снимаю. Сразу же кешеләр бында. Меня не снимайте, сейчас выложите ты. Ательеға килеп ни итеп торайым тигәйнем. Шторы? Нимә шторы, сарафан, блин. Материал тапманым. Ике урынға индем, бер ҡайҙа ла юҡ, блин. Эйе. Юҡ, үҙемә ана бер матур ғына сарафанчик бар икән. Вот шуны тектерәм тигән, ҡара, беҙҙең футболкалар бер эш. Һин арының эшләп. Зөлфинә бешерә хәтәр тәмле кекстар. Уже деревенская еда вообще хәтәр ныҡ тәмле генә кекс. Нисә? 500? А. Ой, это грамм. Фу, блин. Ошондай бәләкәй генә кекс и хәтәр тәмле. И күпме тора инде ошондай? Мы замажем ваше лицо, ҡарағыҙ, пожалуйста. Персик ҡуйып ҡуйырбыҙ битегеҙгә. Сейчас я заплачу, не надо. Не надо, пусть пишет. Да? Я күстәнәс тебе даю. О, рәхмәт. Короче, дуҫтар, мына Күстәнәс. Зөлфинә миңә күстәнәс итеп бирҙе кексты. Рәхмәт. Бында бөтәһе лә үҙҙәренең урожайҙарын алып сыҡҡандар ҙа һатып ултыралар. Гөлдәр һаталар, күкәй һаталар, тауыҡ һаталар, һуған һаталар, огурцы һаталар, кабачки, морковь, короче, свекла, весь һаталар, даже, прикиньте, бешмәк һаталар. Башмаҡ һатабыҙ әйе. А что за грибы такие? Был грузин сценарий. А, вот это. Уны жейді. А, прикольно. Короче, дуҫтар, ҡарағанда мындай матур ғына бәләкәй генә помидорчиктар таптым баҙарҙа. Беҙҙә 10 һум. Хәҙер мына тултырып алам. Вот, короче, у меня вот эти штаны, да, их мне надо немножко пошире сделать. Я хочу вот сюда вставить распорот по бокам, да, и вставить кружева. Короче, был ныҡ оҙон. А надо еще ҡыҫҡартырға. Тапочканы ҡайҙан алдығыҙ? Был тапочки Синсейҙа һатыла. 370 рублей всего. Нормально, что вы хотите? Нет, Спиной как доставать? Не хочу, я хочу, короче, Они покороче. же вам клево, нафиг вам вообще что-то Нет, надо немножко. Я не люблю, когда впритык. Короче, дуҫтар, костюмчик алғайным бит инде, и мына хәҙер миңә аны киңәйтер кәрәк. Потому что, во-первых, әҙерәк тарыраҡ, и, во-вторых, ныҡ балағы оҙон. Коротко, да, делал? По щиколотку вот. Да, хотела вот прямо уны уже асыҡ йөрөһөн тигәйнем, ошонда хәтта. Чтобы һалбырап мешаться итеп йөрөмәһен, йәнде. Эйе, юлға как сядет, вы как раз будете ходить. Ну ладно тогда. То я могу еще штаны принести. Нет, не приносите, сейчас мои штаны будут делать. Некогда ей. Потихоньку будем. Подождите, после меня вам штаны Ладно, я сделать. не сейчас принесу. Ладно, приносите, конечно. До свидания, До свидания, всего доброго. Вот, минең, короче, штаны бысратып ҡуймағыҙ, потому что розовый ғына, нежный ғына. Расшить на кружево. Через неделю, да, прихожу? Да. А, ну ладно. Материал тапманым, дуҫтар. Хәҙер придется миңә китергә Өфөгә. Ну, бөгөн түгел инде. Или иртәгә, или иртәнән һуң. Мына ательела эшләгән бер ҡыҙыҡай әйтте инде, что Өфөлә ни. Ана миңә бер автобус кибелдәтә. Представляете ме? Водитель автобус. Прикиньте. Ана еще машина ҡалманы. Юл буйында тороп ҡалып, бөтәһе лә миңә пипелдәтәләр ине башы. Унан да йәшереп торор кәрәк. Теге бәләкәй генә помидорҙар алған бит инде Иглинынан. Мына алалар. Короче, невкусные. Бер тәме юҡ. Как будто траву жуешь. Я думала, они вкусные. Они оказались нифига не вкусными. И, короче, дуҫтар, мына мин бөгөн плов бешерәм. Вот такой вот у меня плов. Аш бешеп сыҡты инде. Һыуы хәҙер ҡайнап сыҡҡас, весь һыуы испаряться итеп бөткәс, крышка ябам да. И еще 10 минут подержу на медленном огне, и все будет готово. Һарыҡ итенән эшләм. Короче, аш бешермәҫкә булдым, бешерергә булдым. Плов. Давно плов бешергән юҡ. Мына теге кексы. Теге изюм менән. Бар еще с орехом аларҙа кекс. Вообще хәтәр тәмле. Ныҡ тәмле. Зульфиня бешерә шуны, между прочим. Бөрөҙө. Ну вообще уже без сменщицы 3 йыл эшләй, представляете ме? Ат һымаҡ башы. Из-за этого ябыҡ бит инде. Ой, такой вкусный кекс, дуҫтар. Ныҡ тәмле. Вообще ныҡ тәмле. Просто обалденно вкусно. Очень вкусненький. Әле көләсә емшә бешерә торған кекста. Блин, я забыл, что я мучной не ем. И снова с вами рубрика «Танышайыҡ». Короче, ҡыҙҙар, мин һеҙгә таптым хәтәр бер шәп кенә егет. Вообще симпатичный ғына, такой лакомый кусочек инде, такой наливной персик инде. Не, спелый, мына бешеп кенә килә инде. 26 йәш, потому что, представляете, 26 йәш. Ни разу не был женат. Детей не имеет, алименты не платит. И его зовут Айгиз. Вот, Айгиз родом. Блин, откуда родом вообще? Короче, родом откуда не знаю, дуҫтар. Или Башҡортостандан, или Татарстандан. Но самое главное, дуҫтар, он написал, что не имеет вредных привычек. Абсолютно не имеет вредных привычек. Работает вахтовым методом Северҙә. Вот, короче, дуҫтар, сейчас смотрите следующий сторис, выложу фотографияһын и сразу фотография аҫтында ҡалдырамын ватсаповский номер. Сразу тотоп ватсапҡа яҙығыҙ. И сразу фото ебәрергә ҡушҡан. Вот, сразу фото ебәрегеҙ, потому что үҙегеҙ беләгеҙ инде, ҡыҙҙар, что ирҙәр любит глазами. Вот, может, һеҙҙең фотоғыҙ оҡшамаһа, яҙмаҫҡа может һеҙгә. Вот, это мы только любим ушами. Нам хоть сколько лапши на уши повесь, все верим, блин. А вот и мой плов. Та-дам! Там-там-там-там-там-там. Шедевр искусства. О, какой вкусный. Обалденный. Сейчас попробуем. Әле пробовать менән обалденный тип хәбәр итә. Хотя темный, бляха-муха. Ите, вообще, лапутает. Нежный шундай, һарыҡ итенән. Все. Все равно, блин, рис әле ҡалай төшөп китә. Все равно самый вкусный плов получается из баранины. Итак, почему мы выходим через гараж? Потому что Альберт воротаны бикләй. И типа нас дома нет. На. Ну, у нас на самом деле, конечно, дома нет. Итак, почему Азалия в такую жару одела кофту? Почему вы одели кофту в такую жарищу? Потому что она красивая. Да, потому что ул еще алған яңы кофта. Вот, вязанка какая-то странная, эс күренеп торған. Мы поехали в гости тусить итергә Иглиноға. А? Нимә көләң? Кемде? Да? Сәләм. Сәләм. Детский кресло ултыр. Блин, а детское кресло куда деть? Просто бына мин беләм, что лицензия ғына надо, и все. Таксисттарға хәҙер лицензия кәрәк. Для перевозок. Для перевозок. Но А с 1 сентября может быть такое, то, что бына желтые полоски, белые машины обязательно булырға тейеш, либо, ну, короче. Как в Москве. Как в Москве, да. А что, а раньше не было, что ли? Раньше без лицензии, что ли, ездили? Ну, типа того. Короче, дуҫтар, срочные новости. Представляете ма? Сентябрҙән алып беҙ таксиға хаҡтар артасаҡ 20%-ҡа, прикиньте. Если сейчас вот такси очень дорогое, беҙ ездим в город ҡа, 1000-гә, то получается, мы будем уже ездить за 1200. Прикиньте, дороги надо беҙҙең ауылдан Уфаға хәтлем 1200 түләргә тура киләсәк. С днем рождения. Спасибо. Желаю счастья, здоровья. О, кто такие? Что за пацаны тут? Привет. Че, на мотоциклах гоняете? Амгат. Амгат. Привет, Розалина. Унда уже бөтәһе йыйылған. А что, мин тышта ултырар икән тиһең? Нимә тигән? Ҡәйнәмә минең сәс оҡшаған. Был прическа. Ауыр йоҡларға ауырта беләм. Уже баш ҡысый башланы. Пап, матурмы? Сәсе була. Ана. Теге арҡаһы ауырып ҡуя. Көләләр. Сәсе арҡан ауырып ҡуйғандар. Ай, блин, нишләп беҙҙе көтәгеҙ инде? Э, Господи, что за это? Чё? Никому не нравится моя прическа. Красиво же. Что ты не наклоняйся? Я не наклоняюсь, нормально. Үҙең шортигыңды ҡара, ҡара әле. Алмағыҙ. Һаумыһыҙ, һаумыһыҙ. Хәлдәр Һәйбәт кенә, һәйбәт кенә килеп еттек. Уға ҡарағыҙ, Зөлфинә өҫтәл әҙерләгән уже ҡунаҡтарға. Альберт, стакан не нужен? Нимә кадрға бармағыңды тығаһың? Нимә ҡулдарыңды тығалар, бармаҡтары мешать итмәгеҙ. Короче, дуҫтар, бына Зөлфинә всегда интересный закускалар эшләй застольяға. Бына ҡарағыҙ, был әллә нимәкәй ул. Мин вообще аңламайым, был нимәкәй икән, һәр ашап ҡарайыҡ. Какой-то бер интересный бер нәмәкәй. Вот смотрите, очень интересный. Давайте накладывайте. Динар, Айдар. Айдар, сен тарелкой, а ты не спрашиваешь. Был, оказывается, кабачки. Тарелка нужна. Давай мне. Давай сюда. Өҫтө һалған. Мә, ал, ал. Ни? Кемгә кәрәк? Ҡабаҡ бар. Помидор Кемгә кәрәк? и сырный соус. Бына с чесноком. Вот. О, и еще Зөлфинә гел эшләй ҡунаҡтарға печеночный торт, дуҫтар. Тәмле аның печеночный торты, просто обалденный. Сейчас тоже продегустирую. Һиңә вилка, һиңә ҡашыҡ. Ҡара, специально минең кадрға ҡулдарын тығалар. Былай, былай, мешать итә. Нормально, все хватает. Печеночный торт просто ныҡ, хаттарский тәмле. Так, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ әле, Айгөл бында посуда йыуа. Не то, что некоторые. Ну, что некоторые? Некоторые что? Некоторые хоть снимают только. Каролина, блин. Ҡалай һөйләгән була, деловая ҡалмаҡта. Уже йоҡлап что ли? Опа, бер сатыр уже йоҡлаған. Күрҙеңме? Күрҙеңме? Посудомоечная машина. Күрҙеңме, килендәшем уже бөтә посуданы йыуып бөтөргән. Аллаға шөкөр. Ултырып та өлгөрмәнек. Йүнләп ашап та өлгөрмәнек. Уже посуда йыуалар. Уже посуда йыуалар. Я только пришла вообще-то. Вот, короче, дуҫтар, Зөлфинә уже бына беләһең, беҙ ҡунаҡҡа килгәндән алып, ошо өҫтәл артынан китмәй, ошо итеп тик йөрөй. То перекладывает салаты, то переливает что-то, то уносит что-то. Беҙ инде килгәнгә күпме ваҡыт? Бер 2 сәғәт буламы? 2 сәғәт була микән? 2 сәғәт бына спокойно ултырмай. Представляете, ул никогда беҙ менән спокойно ултырмай. Бына ошо итеп тик йөрөй, сепрәк тотоп ала ла бына. И все. О, короче, дуҫтар, мои племянники зажигают под мою песню. Күрҙегеҙме? Это хит. Өҫтәлгә ҡуяйым әле. Ҡап, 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 тип һорағас, мин килдем мәңгелеккә һиңә йөрәгемде бирҙем, йөрәгемде бирҙем, күңелемде бирҙем мәңгелеккә һиңә булырмын тинем. Бауырсаҡ, ғәфү итегеҙ.